Simon ang nag-imbitar kay Jesus para magpamanggisa sa ila. Tuminuman si Jesus, asin nakihampang sa mga bisita.
na siya. Nagtatangis ang babae, pinuli sa pag-ulog-ulog sa iya, kan mga tao asin kan mga bisita. Ang babayeng ini, sarong makasalanon, alagang nabulong ni Jesus, hali sa maraot na espiritu kan demonyo. Duminulong ini kay Jesus na nagtatangis, asin naturuan kan sa iyang mga luha ang bitis ni Jesus. Pinunasan niya tulos ini kan sa iyang halabang buhok, asin pinahidan niya ini kan sa iyang darang pahamod. Ano ang kinikibo niya? Tumutuwi na tukod siyang maluktan. Kan babaeng iyan. Inaabot siyang propeta. Kaya dapat niyang rayuan ang babaeng iyan. Ninhuli sa iyang mga ginibong kasalan. Di naman may tatago kung anong klaseng babae asin pamumuhay ang igusya. Gusto ko ang taong medisina. Ang taong kasama. May dalawang taong nagkautang sa silang tao. 500 ang sahod. Halaga na ikaduwa sa kwenta. Di sila makabayad ng utang. Parehas silang pinatawag. Kataong sinublian nila. Simula, si Zenas tawag sa iyo. Itong pinatawad na may mas halangkaw na utang. Tama ka, Simon. Pilihan mo siya. Kan nag-abot ako sa harap ko, di mo nililigan ka tubig. At sa kuyang mga bitis. Alagad. Ang babaeng ini, kinisan niya kan sa iyang luha. At sa kuyang mga bitis. Asin pininasan niya ini. Kan sa iyang luha. Alagad. Di mo ininagibo. Hilingan. Di nabupuntuan pagkatok niya sa isang bitis. Di mo man lang binuhusan ng lana at sa kuyang payo. Alagad. Ang taong ini, ginuhusan niya kang pakabot at sa kuyang bitis. Sinasabihan ta ka. Hinuli sa dakulang niyang pagkamuot. Pinapatawad na siya. Alagad. Ang pinatawad sa nagdiit. Di man ang sayang pagkamuot.
may katuwingan. Nakubanan ang mga bisita, kanmadaw nila ang ginibong pagpatawad ni Jesus sa babae. Sa saindang paghuna, ang si isay man na makasalanon, mayroon naning pagkakataon na magbago. Alagad, ang dakulang pagkamuot ni Jesus, dai katampag, kan piod nindang kaisipan. An hapot mo niya, siring daw kita sa mga taong ini na tulos-tulos ang paghatol sa iba. Asin sarado sa pag-ako ng mga nagmamaon talikdan ang kasalan. O kaya ka daw pangarugan ang ginibo ni Jesus. Hanggang sa imo kayang magpatuloy.